Le jeune diacre. Livre 2. De M. Pouqueville. De Mécène au cercueil fille auguste et plaintive, muse des grands revers et des nobles douleurs, désertant ton berceau, tu pleuras nos malheurs. Comme la Grèce, alors la France était captive. De Mécène au cercueil fille auguste et plaintive, reviens sur ton berceau, reviens verser des pleurs. Entre le mont Évan et le cap de Ténare, la mer baigne les murs de la triste Coron. Coron, non malheureux, non moderne et barbare, et qui de colonistes détrôna le beau nom. Les Grecs ont tout perdu, la langue de Platon, la palme des combats, les arts et leurs merveilles, tout, jusqu'au nom divin qui charmait nos oreilles. Ces murs battus des eaux, à demi renversés, par le choc des boulets que Venise a lancés, c'est Coron, croissant des peuples à l'enceinte, le Turc qui règne en paix au milieu des tombeaux. Voyez-vous ces turbans errer sur le créneau, du profane étendard qui chassa la croix sainte? Voyez-vous, sur les tours, flotter les crins mouvants? Entendez-vous, de loin, la voix de l'infidèle, qui se mêle au bruit sourd de la mer et des vents? Il veille, et le mousquet dans ses mains étincelle. Au bord de l'horizon, le soleil suspendu regarde cette plage, autrefois florissante, comme un amant en deuil qui, pleurant son amante, cherche encore dans ses traits l'éclat qu'ils ont perdu, et trouve, après la mort, sa beauté plus touchante. Que cet astre, à regret, s'arrache à ses amours, que la brise du soir est douce et parfumée, que des feux d'un beau jour la mer brille enflammée, mais pour un peuple esclave, il n'est plus de beaux jours. Qu'entends-je? C'est le bruit de deux rames pareilles, ensemble s'élevant, tombant d'un même effort, qui de leur chute égale ont frappé mes oreilles. Assis dans un esquif, l'œil tourné vers le bord, un jeune homme, un chrétien, glisse sur l'onde amère. Il remplit dans le temple un humble ministère. Ses soins parent l'autel. Debout sur les degrés, il fait fumer l'encens, répond au mot sacré, et présente le vin durant le saint mystère. Les rames de sa main s'échappent à la fois. Un luth qu'il remplace frémit sous ses doigts. Il chante. Ainsi chantaient David et les prophètes. Ainsi, troublant le cœur des pâles matelots, un cri sinistre et doux retentit sur les flots, quand l'Alcyon gémit au milieu des tempêtes. Beau lieu où je n'ose m'asseoir, pour vous chanter dans ma nacelle, au bruit des vagues, chaque soir, j'accorde ma lyre fidèle. Et je pleure sur nos revers, comme les Hébreux dans les fers, quand Sion descendit du trône, pleurait au pied des saules verts, près des fleuves de Babylone. Mais dans les fers, Seigneur, ils pouvaient adorer. Du tombeau de leur père, ils parlaient sans alarme. Souffrant ensemble ils pouvaient espérer. Il leur était permis de confondre leurs larmes, et je m'exile pour pleurer. Les ministres de ta colère privent la veuve et l'orphelin du dernier vêtement de lin qui sert de voile à leur misère. De leurs mains, il reprend encore, comme un vol fait à son trésor, un épi glané dans nos plaines, et nous ne buvons qu'à prix d'or l'eau qui coule de nos fontaines. De l'or, ils l'ont revu sur nos autels en deuil. Ils ont brisé des morts la pierre sépulcrale, et de la jeune épouse écartant le linceul, arraché de son doigt la bague nuptiale qu'elle emporta dans le cercueil. Ô nature, ta voix si chère s'éteint dans l'horreur du danger. Sans accourir pour le venger, le frère voit frapper son frère. Au tyran qui n'attendait pas, le vieillard livre le repas qu'il a dressé pour sa famille, et la mère, au bruit de leurs pas, maudit la beauté de sa fille. Le Lévite est en proie à leur férocité. Ils flétrissent la fleur de son adolescence. Si d'un saint courroux son cœur s'est révolté, chaste victime, il tombe avec son innocence sous le bâton ensanglanté. Les rois, quand il faut nous défendre, sont avares de leurs soldats. Ils se disputent des États, des peuples, des cités en cendres, tandis que, sous les couteaux, le sang chrétien, à long ruisseau, inonde la terre où nous sommes,
comme on partage des troupeaux, les rois se partagent des hommes. Un récit qui s'efface, où quelques vains discours à des indifférents parlent de nos misères, amusent de nos pleurs l'oisiveté des cours. Et nous sommes chrétiens, et nous avons des frères, et nous expirons sans secours. L'oiseau des champs trouve un asile, dans le nid qui fut son berceau. Le chevreuil sous un arbrisseau, dans un sillon le lièvre agile. Effrayé par un léger bruit, le ver qui serpente et s'enfuit, sous l'herbe ou la feuille qui tombe, échappe au pied qui le poursuit. Notre asile à nous, c'est la tombe. Heureux qui meurent chrétiens, quand Dieu, leur cruauté, peut convertir les cœurs par le glaive et les flammes. Dans le temple où tes saints prêchaient la vérité, où de leur bouche d'or descendait dans nos âmes l'espérance et la charité. Sur ce rivage où des idoles s'éleva l'autel réprouvé, ton culte pur s'est élevé des semences de leurs paroles. Mais cet arbre, au fond des déserts, qui doit ombrager l'univers, fleurit pour nous sur des ruines, ne produit que des fruits amers et meurt tranché dans ses racines. Ô Dieu, la Grèce libre en ses jours glorieux n'adorait pas encore ta parole éternelle. Chrétienne, elle est au fer, elle évoque les cieux. Dieu vivant, seul vrai Dieu, ferais-tu moins pour elle que Jupiter et ses faux dieux? Il chantait, il pleurait, quand d'une tour voisine, un musulman se lève, il court, il est armé. Le turban du soldat sur son mousquet s'incline. L'étincelle jaillit, le salpêtre fumé. L'air siffle, un cri s'entend. L'hymne pieux expire. Ce cri, qui l'a poussé? Vient-il de ton esquif? Est-ce toi qui gémis? Lévite? Est-ce ta lyre qui roule de tes mains avec ce bruit plaintif? Mais de la nuit déjà tombait le voile sombre, la barque se perdant sous un épais brouillard, et sans rame et sans guide, errait comme au hasard. Elle resta muette et disparut dans l'ombre. La nuit fut orageuse. Au premier feu du jour, du golfe avec terreur mesurant l'étendue, un vieillard attendait, seul, au pied de la tour. Sous les flocons d'écume, un luth frappe sa vue. Un luth qu'un plomb mortel semble avoir traversé, qui n'a plus qu'une corde demi détendue, humide et rouge encore d'un sang presque effacé. Il court vers ce débris, il se baisse, il le touche. Un frisson douloureux soudain son corps frémit. Sur les tours de Coron, il jette un œil farouche, veut crier. La menace expire dans sa bouche. Il tremble le respect, se détourne et gémit. Mais du poids qui l'oppresse, enfin son cœur se lasse. Il fuit des yeux cruels qui gênent ses douleurs. Et regardant les cieux, seul témoin de ses pleurs, le long des flots bruyants, il murmure à voix basse. Je t'attendais hier. Je t'attendis longtemps. Tu ne reviendras plus. Et c'est toi qui m'attends.